Iya je ro Puang Allah Ta'ala narampe Nabitta makkeda, engka tu dua tellu pabbura napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu dua tellu obat, memang obat, termasuk air laut, wae tasi, pabbura itu. Ya ko engka tau nakenna saraf terjepit atau ada masalah di sarafnya, tasuroi lao dio ko tasi'e. Aga kelebihanna tasi'e? Sebenarnya itu tasi'e, Pak Bu, air laut itu oksigennya itu 70%. Untuk okko darat e, 30 mitu. 70 tu persen oksigen di laut, kemudian 30 di darat. Yang kedua, iya tu tasi'e oksigennya itu murni, tidak ada polusi. Nah, ya ko ki darat e mega. Makanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebenarnya air laut itu adalah obat. Makanya Baharuddin Lopa almarhum itu pernah menyampaikan, saya pernah baca di satu artikel, makkeda setiap subuh Jumat pasti mandi di laut. Saya kemarin ketemu dengan Bapak Haji Insinyur Aksa Mahmud di Pantai Bosowa. Beliau itu mampu berenang 1 kilometer, padahal umurnya sudah 67 tahun. Jarang engka tau mulle nange ko tasi'e dengan umur 67 tahun itu 1 kilometer. Berenang tanpa alat. Jadi memang beliau itu mengakui sekali bahwa air laut itu luar biasa. Cuma memang narekko engka tau malasa, biasana ko miyala pabbura termasuk obat jin, ya ko wae tasi, to curu nappai baca suratul Fatihah. Jadi ko noki, curuki, nappai baca suratul Fatihah. Kemudian muncul, kemudian menyelam kembali, nappai baca ayat kursi. Itu untuk mengeluarkan jin dalam tubuh. Nah, itu. Jadi cara mengeluarkan jin dalam tubuh itu begitu. Ya miko meki malai pabbura, dio bawanni. Tapi air laut, air laut. Pak engka tutu ko tasi'e, sigaru wae laloe. Sigaru wae air tawar, cari yang air laut supaya kita mandi di laut. Itu paling bagus. Sebab itu sitongenna wae pajjewe memang luar biasa, garam. Sebab namotu iya tu tau maddarem-maddaremengngi limanna sebenarnya direndam dengan air garam hangat. Itu bisa menghilangkan itu keram tangan. Di air garam itu luar biasa. Jadi, memang pajjewe, passidekkana Nabi Ibrahim, selain menjadi obat, juga berfadilah. Pak, iya tu te ko manre mui pajje nappa manre nanre, tellu tu. Macca, de nakennai lasa pole ko anrewe, tidak kena keracunan makanan, kemudian tidak lemah syahwat. Nah, iya tu ampai disunnahkan ko to melo manre, to manre jo pajje halusu cedde. Puraki manre, to manre si pajje cedde. Kegunaannya tiga, macca tauwe, cerdas. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, nigi-nigi tau manre passidekkaku sebelum memakan makanannya, saya doakan semoga Allah menganugerahkan kecerdasan. Ye ko engka anakta ko meloki ko maccai, tasuroi manre pajje cedde, nappa manre. Rutinkan itu. Makanya tu ko malaki pajje halusu, nitaro ko bakie, ko mappalenna nanreki. Jadi ko pura mabbissa lima, ipacuru lima koro pajje cedde, nappa yanre. Kemudian makan nasi. Itu luar biasa manfaatnya. De to tu nakenna ite keracunan makanan. Kemudian tidak lemah syahwat. Nah, itu. Jadi, iya tu padilana. Jadi, matanre tu gunana. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Termasuk air Zamzam itu obat, pabbura. Wae bosie, pabbura to. Tapi air hujan di bulan Naisan. Mulle engka na Fatima biasa uleng eppa. Pas Ramadan to. Nah, iya tu ko uleng eppa i pasti bosi. Nah, itu air obat. Iya pabbura ladda. Makkeda Nabitta, iya ko engka tau mandul, orang tidak punya keturunan, mandul i, ko idi makkedaki tau manang. Tasuroi minung iyaro wae bosiero, air Al-Quran di bulan Naisan yang sudah didoakan. Makkeda Nabitta dia bisa punya keturunan. Itu luar biasanya. Tapi uleng eppami, kalabani. Pas Ramadan kemarin, saya di Wamena itu, di Irian, itu mendoakan air hujan mungkin sekitar 70 liter. Paripante loppo inappa saya doakan itu. Karena lama, baca suratul Fatihah 70 kali, ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq 70 kali, An-Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Jadi, ke-70. Saya baca itu mulai jam 1 malam, itu sampai menjelang imsak baru selesai. Jadi, tapi ciceng udongi na ya maneng, karena harus dikeraskan suara supaya terdengar ke air. Tapi yako purai tadongi, namo itaro 10 taung de to namasolang. Itu wae. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Pabbura. Itu air Al-Quran. Makkedai Nabitta, jika engkau berobat, narekko pake ko wae Akorang mabbura, namo de namupake dottoro. Itu manfaatnya. Iko engka lasatta de nissengi dottoro e makkeda aga, de nisseng buraiwi, pakaikan air Al-Quran. Itu air hujan, tapi harus diminum selama 7 hari. Kanja'na iyaro wae Korangnge, nasaba dia juga menghapus, naleggai lasae melo e kennaki selama 1 tahun ke depan. Jadi tania tau malasa ba minungi, tau madisingnge. Itu? Jaji tau madisingnge suro minungi supaya de nakennai lasa gangka sitaung mangoloe. Itu fadilahnya. Tapi harus diminum 7 hari. Setiap pagi, ele, pura massempajang subuh inunni. Kemudian malam satu kali. Namo tassiteggo minum. Saya selalu bikin begitu, Pak. Jadi, engka waki bua ko iya. Jadi, itu manfaatnya luar biasa. Ya, ko engka tau engka lasanna, pakai itu. Jadi, itu obat. Air Zamzam juga obat. Air hujan obat. Kemudian, iya kue kadangae, Pak, burato. Ini yang air di langit-langit, itu obat. Dan itu sudah diteliti. Jadi, makanya, iyanaro pabbura napaturungangi Puang Allah Ta'ala. Engka to pabbura sebenarnya melalui sholat, melalui sempajang. Pabbura, istilahnya pabbura menghindar, tolak bala. Kega sempajang sunna subuh. Iyako yalai panguppu Alam Nasrah rakaat pertama, nappa Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai peddi lekka iyatu te siba peddi uttu. Itu fadilahnya. Ko iyatu panguppuna, tapi sempajang sunna subuh. Jadi sesudah azan subuh, Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Insya Allah de nakennai peddi lekka iyatu. Siba peddi uttu, maderri to engka tau kepada na takkanci ko, takkanci ko lekkana. Suruh moi baca iyatu ko massempajang sunna subuh. Insya Allah hilang itu. Itu obatnya. Ada beberapa jamaah saya itu yang mengakui itu. Ini sebenarnya pernah diceramahkan oleh gurutta Kiai Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Beliau adalah waliullah dan banyak tahu ilmu-ilmu hikmah. Dan penting sampaikangi makkeda itu fadilahnya. Bahkan engka jamaah pole Bone, saya punya jamaah itu di Bone, napodangnga makkeda biasa udapi gurutta Malik, Kiai Malik Belawa, maccarama ko masigie. Iya to tu naseng napodangnga, Ustaz, alhamdulillah naseng makkokkoe, 60 lebbi taung umurukku, de nengka nakenna ka peddi lekka siba peddi uttu. Jadi gurutta naseng Malik Belawa biasa rampe okko masigie. Memang itu ada di dalam beberapa penjelasan ulama di kitab. Jadi makanya kamu tu pabbura, pabbura peddi lekka siba pabbura peddi uttu. Pak, iya tu mega tau nakenna iya tu matu. Kemudian stroke banyak juga. Nah, iya ko iya tu stroke e termasuk rihil ahmar. Iyanatu ampai de nawedding sanre tau ko daung pintue, aja tasessai pakeatta tapabbenni saliweng bola, kemudian aja tabbuka jendela ko pura assara, jangan membiarkan makanan berserakan, aja tallullukangi waju ipakewe, jangan makan dalam keadaan junub kecuali dalam keadaan engka jenne. Sebab itu menolak rezeki. Jadi sekaligus mendatangkan penyakit. Larangan-larangan itu, itu Imam Sarnuji itu menulis dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu di halaman 14 sampai 16. Itu Imam Sarnuji. Jadi memang maega tu aga-aga ko agama sitongenna iyaro tomatoatta riolo makkedami pemmali. To, makkedami pemmali. Cuma iyaro idi ko makkedaki pemmali, makkedaki bid'ah, padahal keliru. Pemmali itu sebenarnya dena madosa te ko napigaui. Cuma engkami dampak negatifna. Engka jana narekko najamai. Makanya makkedai pemmali, bettuangenni iyatu gagae masalah ko mupigaui, tapi demu madosa ko mujamai. Makkiro. Iya ko sanreki okko daung pintue, de ta madosa, tapi natolak dalle'e. Kan makkiro. Iya ko yallulukangi waju ipakewe, de to madosa, iya metu ko wajujunna ta yallulukang na macai. Iya ko wajujutta mo de, cuma dampaknya itu menghalangi rezeki. Natolak dalle. Makitu. Na makapoi ka tau pake ro, dasterna nallulukang cangkiri. Biasa HP nallulukang okko wajujunna, kacamata, nalabammi nalluluk, itu sering. Padahal itu menolak rezeki. Jadi, makitu. Makanya, Iyaro agamata, maderri ka tia makkeda, Pak, Bu, iyaro pakkamasena Puang Allah Ta'ala.